Thaina mamangaida Sandapur kauba khungangamada yamna lairaba yosuba nupa ama leirami. Mahaki maming Gopal kaurami. Aduga mahaki nupigi mamingna Gautami kaurami. Makoy anigi masanupa ngakta ahum poklammi. Imungsi nong magi sunom laga sara hendana ba honajabada awaba yumbalni. Haibadi yamna laire. Gopal aduk laire dunasu mabuksel sengi minam sori tawjadaba yamna samba miyoi amani. Nong madi laire bagi saitheng na kahatlaba Gautamina mapuroi bada hairak lamme. Moy baba karino aina tawgada basibo. Thongna ba seng saksu ngasi numidang na loiragani do. Nahakbo yot suba nataba pambay amatang yengbiyu kaido bage. Isa singse sari ba makai penda ba nupa masa ngaktani. Laire ba na tibong lawi haina bado makoy da thokla male. Gopal nungsasor ama sangna hundok lammi aduga hairak lammi. Gautami aisu khalibani. Kari sinpamno aina tawgada basibo. Ipa ipu haktaktagi yot subana aikhoigi sinpamni. Anauba sinpam ama hongdokke hairabasu sel sangdawribani. Adugi sumathakta aidi wakhal tarakpadagi yot subana taba sinpam amatasu haihogde. Gautami na khumlammi adubu pibamsida aikhoi sum lairabadi sara henduna siba soidre. Tanja asida yamna naujariba masanupa iton tonbadu kaplaga sanglak lammi Gopal na hanglammi. Ipagya tonba kari tawrubage nahang kaplaga lakliba sibo. Nayamba singna phubira bro hayo hayo ipada hayo. Isadi maramokbani. Atomba na khumlak lammi. Baba aigi imanaba sundar hoigi mamato yamna phatte. Makhoigi di numit khudingi nga thongba sai. Yumsu yamna phaje dolan su sai. Aikhoigi di nongmata nga thongde. Aina sak lambadagi sundarda noigi nga thongbado khita sagi hairubada sundarna saminasi haiduna makhoigi mangonda saminaringaida makhoigi mama thoraklaga kadaidagi sakni phinibigi masano salu ada aikhoida ka laklaganu namaidu ikayu haiduna phurakli ne. Baba aikhoigi su nga thongsiba. Gopal na khummi. Hoi hoi isana pamba nga do paba hore leirakke. Aduga migi yumda satlaroi yumda sanagani haina ipada hana amukta hayuse. Atomba na harauna khummi. Hoi baba na nga thongni hairabadi ai sundar hoida amuk hanna sanglaroi. Masagi matau uraga Gautamigi thamoi kaikre amasung mapuroibada pi sintharaduna yengjarammi. Gopal wa makha taramde mahaki khutsu khulai hapa khaujau paiduna kaithelda yot suba thorak lammi. Adubu matamgi ahongbana mahaki yot suba ki thabak aduda kana amatana yot ki pochai sabinaba thaudang phanglamde. Numitsu leitharakle mayomda halasira haina makhalle. Tanja asida khulgi lusing purel oiriba keso amasung mahaki manai kala kaithelda laklammi. Lusingbana Gopalda hairak lammi. Gopal kaidore namai namit isuk laga phamliba dubo nangi namai do urubada chathok khotokpaga daw yagadaba mande he ibo. Kalana mateng pangsilak lamme oibani maibungo masakse yengningde masa yango nama poksilaga yot surini kaidana tawribasibo adugumba hamuk hanagi thabakto swaida tawranu kul hongega hongkro masi haiduna karem kathaina na hauna noksin biramme. Gopal makhoigi matawaduda mathwai nungairamde tapna khumlamme. Sumikala ai lairaba mine ai su lairaba haibase isana pamba natte pambai leitabagi sinphamse paijari masida adomgi kari akaiba tawkhrabage. Gopal gi wahaida kala saurapna khummi masinga khubin he masigi mise hai nang phujila ura namai apakpadu pomgera. Makhoi ani khanabagi maong aduda kesona khandoklaga kala da hairamme. Hai kala nang su phingman khre mingonda hekta khut thaba hauna dena hei wakhal phathaba tam. Aduga Gopal nang warauraga nuko ngai hak phagi taunabani khandoklo ko phare aikhoi yaure masi hairam laga adumak sat khre
Gopal kalagi mi usitaba matau aduda matomta solhaurame. Minai masa mi ki masum saba na haknasu aibu phugega tauradana. Sihir nungthangsina thomlam lavadi phagadabani. Gopal numit adu kulang khang phawwa kaudana mayumda wana halaklamme. Lambelda ningsinglakhi masanupa atombana hairakpa wadu. Pabana horel nga thongani hairabadi ai sundar hoida amuk hanna chatlaroi haikhiba wafamdu. Gopal mapi marik taraklamme amasung mayumda yoraklamme. Mahaki matauda Gautamina yamna ngakna hairaklamme. Makhoi paba karimata lerektrabara tumina unglaga famliba sibo. Gopal khara sauninglaga halakpane mahaki nupida hairamme. Nakhoi mayam sanglaga aibu sumdatlaga saro nongmata wakhal leitaba phangdre. Nangna pamlabadi na pamda legesu leichakro. Ai thingaroi hektamak chatkro. Aibu mitkup amata potha hallu kaidobage. Asumna hairamlaga phamungda sanglaga tumki mapuroibagi ahongba matauda Gautami karimata makha tagidre. Asumna numittu haukirammi. Mathangi ayukni Gopal masadu yamna soktharammi. Magi nupisu karimata hairakte. Gopal na hairamme. Gautami hauzikidi nangna thokpa yumthangnaba itei makhoidagi seng khara mapuraga hotnarammo. Ai horel hek lakpaga pigi hairo. Ai chalukhige. Gautami na khalli hauzikpu aibu amuk seng puduriba sibu ikai kreta. Hanagi pukhibagi phauba singbangamdribani. Adubu mahak karimata khumdana lehauramme. Gopal ngasidi yot sufamda chatre thang ten khara puduna umangda singsan basatlage haiduna umang maikai panglaklamme. Lambelda kala thengnaramme. Gopal ubamaktada kalana nokrem haigrem tauraga hairaklamme. Yot suba toklaga singsanba amok chatlage hairibro. Sak phajaba ibungo. Gopal du ngarangi molom lairibani maramasina wafam du hek tavada saungna kalagi manakta sensillammi konsillaga laimaida inthurammi. Mangakta thangzau thamlaga hairammi. Kala haiba minai makok aduk ngaksau thekliba karigino. Nangina sin kari lei. Nahakna migi masum khara sahraga aibu karimnariba karigino. Haigatliba nangaktu ngasidi kakthatpa tare. Gopal gi matauda kala ki khibana masapum namak seng khaibagum niklamme. Gopal ai soikre. Ai nangonda amuk hanna phagi tauraroi. Aibu amuk tak anbiyo. Gopal na kala bu thadok lammi. Kala hau thaduna senki. Gopal na masinda solhaurammi. Narin mataduna miga su usitaba sariba. Nang khanglam gadabane. Lairaba aigi sapuse khanglam gadabane. Asi haiduna kala na senkibadu yengduna lehauwe. Gopal asukpa umang yauraklammi. Mahaki thang ten putuklaga sing yanba hauraklammi. Taubatabu kumang sauksinbadi ingam ngamlamde. Maramdi hanadagi hainarakpa sinpham natte. Masadu wabana suloire. Mahakna haita honaduna singbul kharadi semjaramme. Ngaihak humang handoke haiduna ukha amata potharamme. Mitkup khara leiraga ahal amagi nahekhol taraklamme. Ising ai khaurang bana sigadore. Ising pame. Nahekhol du taruvada Gopal phuk haugatlamme. Matomta soli. Asukpa umangsida mi taba khulga laiba chatlane. Khonjel ama tariba sibo. Nate masibu aigi wakhalnara. Khonjel dusu takhidre. Adudi ai chatlaga yengba haibadu tare. Masi khaladuna umang manungda sangliba khonglabi masa aduda leptana sangsille. Khara chatlaba matungda irap laptana masam amadi makoi jata taba gerwa masugi phizulna leitengba yengbada magul leiraba ahal ama laimaida tharo onduna leiba thengnaramme. Gopal mataudu urubada yamna angakpa poklamme. Khudakta panthaba taudana chansillamme. Ahal dubu singkhatuna phamhallamme aduga hangjaramme. He sakhangdaba ahal ibungo laimaida asumna onduna leirambabu kari awaba leirabage. Ahal duna khumlamme. Ai kanano haibadu kona haijarage.
ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯊꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯐꯪꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯃꯗꯨꯃꯇꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯧꯁꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯝꯕꯜ ꯀꯧꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯀꯝꯕꯜꯗꯂꯨꯁꯦ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯁꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯀꯝꯕꯜꯗꯂꯨꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯁ꯭ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯆꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯀꯝꯕꯜꯗꯂꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯝꯕꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯟꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯦꯛꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯩꯒꯨꯝ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠꯀꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜꯁꯨ ꯂꯝꯃꯨꯛ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠꯁꯨ ꯅꯥꯔꯨꯝ ꯌꯧꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯄꯨ ꯇꯥꯛꯇꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯁꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ ꯁꯥꯎꯕꯤꯈꯤꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯊꯛꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯨꯔꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯍꯪꯅꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯆꯨꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧ ꯂꯥꯜꯂꯒꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯗꯅ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯏꯆꯪ ꯊꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯅ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯦ ꯊꯦꯡꯊꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯇꯣꯟꯗꯕ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡꯗ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯆꯝꯕꯜ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯍꯤꯃꯥꯂꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯣꯃꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨ ꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯖꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯂꯣ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯦꯜ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ
Ipa yaurage ko. Gopal na munigi wahai taraga mapukning siduna hikna kaplammi makhong sokna khurumjaramme. Muni na Gopal ki makokta nungsina nanbiramlaga chatkiramme. Gopal saji masadu pamlaga mayum yauraklammi. Haukiba wari pumnamak mahaki nupi Gautamida lithoklammi. Saji masadu uraga wakhal thenbi Gautamina hairaklammi. Somdana isa ahum phauba mabuk thanna pijaba ngamsilakraba kan asida saji yokpagi arumba amamu hapla boireko. Gopal na khummi Gautami nahaksi lairabagi saithengna henman kiduna afaba wakhal amata poktraba male. Nahak wahallaroi ai hayengdagidi sing yolagani ngasigidi ai potharage ko. Asumna Gopal amasung Gautamina saji masa adubu nungsina yokpa hauraklammi. Saji masadu nongmagi ham saukhalakduna phachakraba saji amom ama oiraklammi. Saji aduna yumgi mi amagum Gopal ki masa singa nungsina sanaminai. Laikai aduda Gopal ki phajaraba saji adubu pamjaba kalakpa kaya amasu thoraklammi. Makhoi singdugi manungda khulgi lusingba kesosu amani. Mahakna nongma laklaga hairammi. Gopal, nahaki sasi se mipum khudingmakna sonare ne hai. Yarabadi ai lejarage sel kaya lawdoribano. Nangna haiba mamaldo ai soidana pige. Lusingbagi wafam tavada Gautami ki maithong khangan ngan thoraklammi amasung yoninglammi. Adubu Gopal na hairaklammi. Tada keso sasi si yonaba loijaba natte. Aidi aigi sanupi amagum nungsina yoksaribani. Wafamdo amuk hana takpiganu aibu ngakpiyu. Gopal ki wafam taraga kesogi thamoida khalammi. Masigi angangsi kayada pangkrabano. Asuk lareba mana phutani gaisu tawba sariba. Kesona hairakki. Hoi phare inauna yoloi hairabanina nayamba hairaroi. Adubune karigumba yonge khalabasu atopada yonkinuko ai lawja hauge. Keso satkre mahak satkraba matungda Gautamina mapuroibada hairaklammi. Mina leigi hairing asida kok yonthokiba yadro. Kayam kuina thamkisi hairibano. Gopal wa maset amata khumdana Gautamida yanglammi. Numit kharani leiraga atopa lamdam amadagi sel yamna paiba lalonba ama laklaga Gopal da hairaklammi. Mahasoi adom gi yum thijarakpata yamna ware. Adom gi mirol khangba phajaraba saji ama loi haina tajai. Saji du ai leijarage. Ai di yum gi leikolda phajaba sa kaya ama leiting oina thamjai. Maramasina adomna launingba mamal hektamak laubiyu. Saji do aingonda pinabiro. Gopal sor sangna hondoklammi aduga hairaklammi. Warubiganu mahasoi aisu adomna sa singbu nungsina loibagum ainasu aigi sasi se loijaribani. Maduda natte aigidi isa saklabini. Isa ningol amabu mapana karamna yonthoktoribano. Gopal ki wafam tabada lalonba nupa adu ningba kairaga hankre. Gautamina handaksu mapuroibada hairammi. Mina aduk phajana loijarage haina haijababu tabidhiba karigino. Sel paiba nupa aduna laukrabadi aikhoigi lairabase soidana koklamba yabani. Handakti Gopal sauraklammi aduga hairaklammi. Gautami nahaksi aigi nupira nataga yaknabra. Asuk kuina isa yokpagum yokjarakpa saji asibu yonthokasi hairiba nahakina sindo nongma thadatpa soiroi masimadi khango. Mapuroibana haikiba khankibu wafam honglaroi haibasi Gautamina su khangi. Amuk hanna haikidre akoina leiriba Sandapur kauba lamdam adugi ningthaudugi masanupi ningol ama leijarammi. Hariba ningthau masanupi du pokpadagi phamungda taduna adum leirammi. Marol su thoklamde matamgi khonglei matung inna ningthau masanupi du leisabi masa pharaklammi. Taubatabu masagi awaba yenghaidaba phibam aduna maram oiraga ningthau amasung leimarembi matam suppa sintagi polom purammi. Nongmadi Raj Darbar aduda afauba amaiba ama laklaga
ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯃꯇꯤꯕꯨ ꯐꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒ ꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯁꯖꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯪꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯃꯇꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯩꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯁꯖꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯪꯕ ꯁꯖꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯃꯇꯤ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯀꯦꯁꯣꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯀꯥꯂꯥꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯪꯕ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤꯗ ꯂꯩ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯎꯃꯪꯗꯒꯤ ꯐꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯆꯨꯝꯅꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯅꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯝ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯃꯨꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯖꯔꯝꯃꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯖꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯆꯪꯖꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯖꯤꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕꯅꯣ ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯖꯤꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯖꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯧ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯃꯟꯇꯤꯛꯅꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯁꯝ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯒꯣꯄꯥꯜꯕꯨ ꯃꯤꯔꯦꯟꯁꯪꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯁꯖꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯈꯤꯕꯒ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯩꯅ ꯋꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯆꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯖꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯒꯦ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯀꯣ ꯁꯖꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊ꯭ꯔꯥꯎ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯆꯤꯡꯊ꯭ꯔꯥꯎ ꯃꯄꯥꯜꯗꯨ ꯈꯨꯟꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯨꯃꯇꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯨꯃꯇꯤ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯨꯃꯇꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯣꯄꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯀꯤꯍꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ
nahakna isa ibema Sumatibu mapok ama pokpire. Masi haiduna Gopalbu nungsina konbiramme aduga haidokhiba wafam oina leibak tangkhai amadi Sumatibu mangonda thajaragani hairamme. Wafamdu tabada Gopalna khurumlaga khumlamme. Iningthau aibu nungsibirabadi aihak leibak tangkhai lojaro aduga aidi hanadagi isa ahum lairaba miyoini maza ibima Sumatibu aigi asengba isal oijage hayengwai isalna lohom kaihongba thoklabasu mabung ama oina kainadan pibado aigi saruk mana ohenbiyo aigi isa thoibi saji puduna yumda sachakhrage. Gopal gi asigumba thamoi sengba kalakpa mihauba leitraba matausi urubada ningthaudu penjaramme amasung hairaklamme. Gopal nahakumba khwaidagi thamoi sengba misak ama aigi leibakta lei haibase ningthau aigi iraibak phabani aduga aina hainingbadi nahakum thongna leiba asumbada hongba leitaba miyoi ama sana konung asida thamba mathau tai nahak ngasidagidi bor mantri gi pham pithoklabani aduga aigi mana ase nahak na handaksu mirai ba thoklabadi ningthau aina sauba nahak urakani. Ningthau gi wafam tabada Gopal saplepi mitkup asida masek mangal ga loinana muni lomas thoraklamme aduga nungsina hairaklamme. Ipagi Gopal nahak ngasidagidi lairaba koksaro ningthongna nahakpu chanbirabani bor mantri oiduna miyamgi seba matol lomna tawjaro. Mahamuni bu uzavada ningthau chansinduna khurumlamme munina ningthau bu yaifaba oyu hairamlaga adumak mangkhiramme. Masigi matungda lairaba Gopal mahaki imung manung lauruduna ningthau gi bor mantri oiduna nungai yaifana pankhiramme. Warisi nungai biragadi like tawbiramu comment tawbiramu amadi channel asida nauna sangbirakko oiragadi subscribe tawbiramu.